we're making? What's it called? Candy cookies? Okay. Oh god, this is gonna be fun. We should have heated up the bowl just a little more. Here, I need something to get it out of the little toasters. Somebody give me like a spoon? This butter is really hard. Listen, we have to make this light and fluffy. Light and fluffy. Gotcha. That's not light and fluffy. I know. Mom! This butter is hard. Does that look good? Yes, that is perfect. What are you making? Candy cane cookies. These are really hard. I'm bringing this. That's Leah. One new message. Okay. Good. Plop. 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 Plop.